Pathian pennak, vancung pennak a tlun bantukin a dawtmi a fale kan zate cungah hin Pathian pennak tlung ko seh. Tuzan ah Pathian bia kan i ruah dingmi hi a har ngaingaimi si hoi lai i vancung pennak cu a chimtu ca zongah a fawi lo, a ngaitu ca zong a fawi ve lo. Toidornak te rak ngai ve u law. Zan ah i ruahṭi ka duhmi cu minung nih hin ai toidormi kan duh hna i fa kan neihmi hna zongah ai toidormi nih nulepa kan lawmhter bak i a puar hrangmi nih cun nulepa kan ngeih kan chiatter. Mi toidor kan kawl hna, nupi ca zong ai toidormi kan kawl hna, mi ṭha kan kawl hna. Asinain kanmah nih hin ai toidormi si i thluachuah a comi si kha a ruah awk kan thei lo. Cucaah cun nannih Khrihfabu cu ai toidormi kawl loin nangmah kha ai toidormi si i ai toidormi lawng nih co dingmi thluachuah a cotu si kha nai zuam cang lai. Pasal va neih lai va neih ding hmanh ah khin nupi va neih ding hmanh ah ai toidormi miding mifel kan kawl hna cu aw. Cu bantuk cun Pathian nih hin vancung vawlei zoh tikah a piangtharmi kip hi thluachuah pek ding a kan kawl naisai lo. Ai toidormi a kan kawl. Cucaah minung nih hin ai toidormi kan kawl hna nain kanmah kan i toidor lo. Miṭha kan kawl i kanmah kan ṭha lo. Khrihfabu ṭha kan kawl kanmah kan ṭha lo. Miding kan kawl kanmah kan ding lo. Nangmah na ṭhat lo ahhin cun aw khoika zongah khin va um law nai thlum bal la lo. Minung kan si caah vancung a si rih lo caah na va um ka cun na vai nuam ko lai nain an zia chuah ve tikah na zia chuah ve tikah ngaihthiam nun zong na neih lo cu na ngaithiam kho lei lo kha bantuk ka si le ngaihthiam nun kong zong kan cawn te lai le a hmasa zan ah kan chim bantuk khan minung hi homan a thiam cia a pemh cia eh toidor cia zong kan chuah lo caah khan kawl cawn ve hau ti kha si le Zumtu hi nun tampi cawn kan hauh caah khan keimah hrimhrim hi toidor he ai hlat taktakmi ka si. Sinain Bawipa nih van ka zaangfah tikah toidor nun ka van pem tikah cun aw toidornak phian ah pei thluachuah a ngan tuk hi ti ka pem i i phorhlaw len ko law ti fial zong kai phorhlaw kho lai lo. Vancung pennak a pem lomi Pathian rianṭuanmi zong kan i phorhlaw cu. Mirum zong kan i phorhlaw cu. Evangelist zong kum hnih thum van hmanh ah kan i phorhlaw cu. Khakha an sual sual lo ti si loin vancung pennak pem lo si. Cucaah cun kan chunglei nun hi tampi sersiam hau i keimah kha Pathian nih a van ka hman tikah ka thlacamnak in Pathian nih mizaw damter minung tampi thlen hna tikah kan Khrihfabu hna cu American ram chung hmanh ah mi nih phak an duhnak kan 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 inn le huihau ve ah tu lai Joe Biden te pawl ṭhutnak hi 28 minute lawng hlami si anai te kan lai lei hong mi zong hi kan biakinn an hong tikah khan kan pulpit a busy a busy tak mi si aw kan pastor te pan phungchim caan khi an nei tuk lo khual an rak tam tuk lio hrawng kha mu le cu ahcun phungchim te hna an ka thiah lo ah khin a ka dawmi vialte zong an ngaihchia i keimah zong nih khan ziah phungchim an ka thiah ve hnga lo ti bantuk in ka lungthin ka lung a fak pah. Asanan vancung pennak ka van pem tikah aw a si tak pulpit hi kei ka ca biapit ṭung lo rian neitu pastor pe dum ko cu keimah zidang ka thia lai i pulpit nak a biapi deuhmi cu kan innchungkhar khar ka nupi hmai le ka fale hmai na pulpit ah ser hmasat hau kan ihkhun cung na pulpit ah ser hmasat hau timi ka van pem tikah cun pulpit thawng chim an ka fial hmanh ah hin ka chim lai ma chim lo tiah biatak tein thla ka cam ta. Bawipa nih van ka zaangfah tikah pulpit nakin kan innchungkhar khar le kan fale hmai le kan nupi le hmai ihkhun cung te hna pulpit toidor na nun va phak nun ka cawn tikah cun ka caah pulpit hi hman cawk ding hrim ka si lo. A kha bak a khat. Minung hi mu toidor nun na pemh ahcun Bawipa nih an cawi te lai i minung nih an kham kho lai lo. Ai phorhlawmi cu an thlak te hna lai i minung nih kham awk ṭha ve hoi lo. Cucaah cun kei kha Bawipa nih a ka zaangfah caah a kum ningpi hna in kan Khrihfabu kai pum bal lo. Nikum kha van ṭhat ah ka ti ko lai cu voi thum te kai pum kho le a voi thum ning tein thawngṭha ka chimter. Hi tluk in vawlei cungah Bawipa nih an hman i na hong tlun lai ah hin van chim law. caan kan suai la an ti. Kum hmasa hoi na cu vui khat zong kai pum kho lo. Kan in caan kan in tuah piak ko lai an ti. Kei langhter duhmi cu toidor nun nei tiang in Bawipa na pemh si ahcun mipuar pa kha ai toidor kho tukmi kan si caah vancung thluachuah tahchunhnak ah minung minung pahra Khrihfa pa te ko sih Khrihfa pa 12 meeting nan tuahnak hmun ah khin toidor nun te na pemh i na mitthli tla lak in in ṭhuat zong i na palhnak ruangah si loin dai ti na ngaihthiam khawh hna ahcun mu nai toidor khawh ahcun minung a za hmah in cawi ṭhan lai. 20 30 hmai in thlak lai, a thong hmai an cawi ṭhan lai. Kan Pathian hi khuaruahhar Pathian dawh si cu. Dawtmi u le nau hna Pathian um taktak. Khuaruahhar Pathian. Tuah khawh lomi zong a nei bak lomi Pathian. Zo le van khi dawk ka ser cu, vawlei hi dawk ka ser cu, minung dawk kan ser cu. Hi Pathian nih nangmah le keimah caah thluachuah a ti kho hnga lo maw? Ti kho tuk. Asinain minung hi thluachuah pek kan ṭha lo. Kan lungput a ṭha lo. Kan zia a ṭha lo. Khrihfabu chungah pengtlang tannak te hna thluachuahpi cikceknak tuah hlah na cei tai. Mi va ngaihchiatter na zun lai. Mi va lawmter na zun ve lai. Ka bantuk si cu. Cacun lamkaltu 12 cu a zultu 12 nak ah Bawipa Jesuh Khrih nih Osala e Mathai ngan 18 ame ame pakhat ah cu caan ah cun a zultu hna kha Jesuh sinah an ra i vancung pennak chungah ahodah a ngan bik ti an hal. Annih nih cun an question hi zoh u law nanmah hi pei ka rian bawmtu dingah van le vawlei khupthal lettu ding kan thim hna cu nanmah hi nan si a kan ti rua lai an ti cu. Vancung pennak hin aw na cawnnak niam tuk ai ti ai sain lo. Nang sianginn na kai lo ti ai sain lo. Nu nih sai pa na sai ti lo. PhD panga na ngah ti ai pehtlai lo. Rumnak in luh khawh si lo. Mi zei zeitin dah luh khawh si lai kan zoh lai cu. A tanglei a ra ti lai. Thluak in luh khawh si lo. Hi kan Laimi vial kan zat ding ri tap dih. Kan pale mi tampi hna zong cawnnak le fimnak ah kan bochan tuk hna nain ai toidormi mi tlawm ti lawng ka hmuh hna. Cawnnak sang deuhdeuh keimah ti deuhdeuh. Cucu Pathian sinin a rami lungput zeitik hmanh a si bal lo kha bantuk kha. Pathian nih duh bak lo. Jesuh nih ngakchia pate pakhat a auh i nanmah nan sia ti nai sai hna lo. Ngakchia pate tu kha hi ngakchia lungput nan neih lo ahcun ngakchia te hi can te cu a nu nih fak fak ten fak nawn in a bengh zongah minute pakua han nunu a kuh khawh colh cu. A pa sualnak ai cinken bal lo, a nu sualnak ai cinken bal lo. Vawlei cungah ka pa hi ṭhawng bik, ka nu hi ṭhawng bik ti a ruah. Hi lungput nan neih lo ahcun vancung pennak chung nan lut bal lai lo ti ko. Le minung timi cu taksa kan nun dih caah ahohmanh a perfect mi zakhat ah zakhat kan, kan si kho lai lo. 1995 tal kan si hau ti kha ka chim zungzal. Le Hika hin a timi cu vancung pennak chung i a ngan bik cu kha sikal kalan mu vancung pennak chung i nan luh hi ngakchia bantukin nan can lo cun vancung pennak chung nan lut bal lai lo ti Bible hmun dang ah cun mirum mi hna vancung pennak chung luhnak in thimka i kala luh foi deuh ti American ram tlatu pawl an sifah le rawl an ul tuk thlan cam tuk Nan ni ram cu ka thei lo. Europe khi ka kal pah ngot dih in Holland Netherlands pawl rawl ulmi lawng cammi lawng ten an sifah lio ah atu cu an rum i Pathian kan herh ti lo an ti cu. An biakinn ṭha ṭha khi keimah nih cun ka zoh le caan dongh tiang zong a tet kho lai lo. Lung a tlang tlang in an sakmi si le cucu museum ah piah an hman ko cu. An sifah lio cun thlan cam tuk. An rum i Pathian an herh lo. Denmark zong ah kan hawile nih an ka chimh le Laimi Denmark ram ah nan ra i biakinn vialte nan rem dih nan sak dih an thla nan cam nan i pum zarhpini chiar te kan in zoh hna lai. Kan nih zong Denmark ram kan rak pem ka hin mu nanmah bantuk bak hin Pathian lo kan nung kho lo an ti. Atu cu kan umnak sau cang i kum 30 kum 40 kan um cang kan rum cang Pathian kan herh ti lo ti ko. Ka lung ah chuakmi cu aw Jesuh Khrih nih pei mirum mi hna vancung pennak Pathian pennak chung luhnak in ṭhimka ah kalauk luh fawi deuh kalauk khi tluk ngan mi khi Jesuh nih a kan cawnpiak. Le cuah cun hika zong ah hin vancung pennak chung i a ngan bikmi cu ti vancung pennak chung mingan mihme um cu a um ruangah chim cu palinak ah vancung pennak chung i mingan a ngan bik cu ti mi toi ah ai dor i ti hi taksa minung hmai hrim ah ai toi dor i ti le hi minung hmai toidor kha Pathian hmai toidor keimah nih ka ti zungzal. Zeiruang ti si ahcun Pathian na tawng kho lo na muai kho lo. Na nupi hmai man in nai toidor kho lo ahcun zi ka men vai toidor hnga. Na fale hmai man nai toidor kho lo kho nai toidor la toidor na um tung lo. Pathian na hmai kai toidor la ti kho nai toidor lai. Cucaah cun vancung pennak chung i a ngan bik cu mi toi ai dor i hi ngakchia bantuk ai cangmi cu an si ti. A cheu cu vancung pennak chung lut ko nain mu mihmi an si. Ruang ti ahcun an tluril tuk i chuih pah tuk rih. Cun vancung pennak chung mi ngan bik si khawhnak ding ngakchia lungput nan neih hau. Vancung pennak kan pemh hlan cio ahcun mu kei hi Bawipa nih a ka zaangfahmi cu Dr. Van Ramuk he tuan te kan i tong i mifim ram ah Korea, Philippines ah a van pehmi a van phurhmi si. A phurh tikah zarh thum chung kan cawnpiak i a kal hnu kum thum ah ka pem. A ruang cu cawnpiaktu ka nei lo. Keimah tein rawl ku lengmang i cu hnu ka pem. Le amah bawmtu ding a Bawipa nih a ka thlah. Le vancung pennak chungah atu mi tampi an lut cang. American zong ziruangah kan phungchim in ngai tuk. Keimah santlai lo pa hmanh nih dakaw na phungchim pakhat i voi 20 le voi nga ka ngeih cang timi hna voi 30 ka ngeih timi hna nam cu angke sen te na i necktie nak te na i na i mi kha an ti cu khi ti khin a kawl har an ti khi ti kan hme an ti cu oh kai lawm tuk e ka ti. Cucaah cun Jesuh nih a kan cawnpiak ṭhanmi cu Matthai ngan 11 a hme 28 ah rethei le thilrit vialte hna ka sinah ra tu dinhnak kan pek hna lai. Mi tampi fale kongah thinlung tangka kongah a phunphun kan re theih tikah Jesuh sinah kan kal i thinlung daihnak daihnak kan hmu kho lo dinhnak kan hmu kho lo. Cuti hmuh khawh salo Bible pem har tuk te. Mizi nih dah an hmuh lai? Amah Jesuh nih rethei le thilrit vialte hna ka sin na ra tu dinhnak kan pek hna lai ti tikah hin mizi dah a pek hna ti si ahcun ka seihnawm kha i bei u ti. Vawlei teinak taktak ah hin Jesuh Khrih seihnawm bei hau ti su. Nan kal lengmang le pe chawn hna lo hi. Dinhnak lungdeihnak nan hmuh khawh lo hi. Kei cu nunnem le toidormi ka si caah ti. Ka sinah hin a nunnem tukmi ka si caah nunnem hi rak cawng ve law ti. Toidor nun hi keimah bantukin hong cawng ve u. A van pemi cu ka nawl hi cawn ve u ti cu. Jesuh sinah nun tampi cawn hau cu. Toidor nun, ai toidor tuk, ngaihthiam nun a nei tuk, a pa nawl a ngai tuk. Hika zawn tu ahcun kei ka seinom kha bei u kei cu nunnem le toidor ka si caah ka nun hi rak i cawn ve u ti. Ma cu nunnem le toidor khan na pemh si ahcun khi tiang na phak ahcun hi vawlei hi a zaang te ti si dinnak nan hmuh lai ti. Vawlei harsatnak hi a ton zia kan thiam tuk cang cu. Vancung pennak chung lutmi hi zeizong vialte ton hi kan i ready dih. Kan ca harmi pakhat hmanh lo. Ngaihchiatnak, mitthli tlaknak, puicim vansannak, thluachuah hmuhnak, a zei kan ton man ah amen dih si ko. Khuaruah tak khi si cu. A cheu thil me te ton zong kan tong kho lo te. Ka fanu Hasia hi Pathian nih muidawh tein a ser. Muidawh tein a ser i rawl a ul bak mi si. Pathian biathli thei bak si. Ka mit falai bantukin kai zoh mi si cu. Khawlei a kum thumnak kai bak ah ka pa keimah case man tuk mu pocket money kai kawl pa ve lai ti e ka ti sual. Rian a tuanak ah mirang pa nih duh diam ai. Ka pa nih a duh bal la lo ti theih caah anmah ten nih um diam. Kei cu Bawipa nawl a ngai mi ka si caah ka van theih ka cun ka thinlung ai cheu dih hin ta. Bawipa ka cung i na tluntermi cu kai lak dih ko. Amen si ko. Ka cungah thil ṭhalo na tuah lo. Ka pa le keimah nih kan tuhmi kan zun. Hihi thluachuah na ka thlen piak bak lai. Ka cungah na tluntermi paoh amen dih si ko. Asinain kan nu caah cun a fak ko. Le mah belte tu cu naute zawn pawi cang i Bawipa nih inn a ka pekmi te ah khan a tang cem dot kha a lianpi si caah ka rem ka ṭhat in ka tuah piak hna i ka khan kan um lai ka ti. Aw si ko ee. A nu zong ka timi cu na ngaihchia hlah. Pathian nih kan cungah tluntermi cu no ka duh lo ti ngah lo. Bawipa kan i lawm ko ee ti hau. A celh lo na tein i ti ve. Thazaang ka van pekmi cu phang hlah. Khamhnak thawngṭha an pa hi special in kan cawnpiak lai. Mirang holh in ṭha Pathian um taktak nak kan cawnpiak lai Bawipa nih thlen lai. Ka van ti tikah a ruah lomi pi bia ka van chim tikah ai lawm tuk a si. Ram mui hmanh ah pei kin kal cu. Khi mu lai Muslim ram hmanh ah kum 18 cung thawngṭha chim a ngah lo nak hmanh ah pei Laimi kan fale chan tete thawngṭha chim atu in kal cang na upa ning kalpi hna le kum 18 cung cu thah si kum 18 tang lawng kha an onh hna. Cuka hmun ah cun American ngakchia pawl kal min tam tuk cang tu hi. Keimah nih ka timi cu thlanglei Laitlang kan nu CCOC kal mi si lai thlanglei Laitlang kan zeidah nan rak ti? Ziah thlanglei Laitlang ram mui ah pei thlarau tlau tle nan kal kha. Zei ka mi cu kan zei kan thlen lai lo zia. Phang la ka ti ai lawm tuk ṭhan. Ka theih lomi na ka chim e. Kan thlarau ram kha amah nih a rak ka hruai ko nain tu cu catang ka chim cun tanga le tang zakhan ka lan ka tei cang cu kan nu cu. Rawl ka ul tuk thla ka cam tuk tikah cun. Cucaah nun hi tampi cawn hau le vawlei cu kan nih Khrihfabu zong khi Khrihfabu mi nih theimi kan si. Leadership kan sawmmi hna cu Lai pa men lo lawng te kan sawm dih hna. An cawnpiaknak a ṭha dih. Anmah nih caan va cawnmi he mifim pawl chim an i pialmi he ve mi a ṭhat khawh ning kan ti. Kan hmang kho bak lo. Ai hmang kho lo. Kan hawipa pakhat le bang cu Lai paza bak minthang si ve le ah kan sawm lengmang na i Khrihfabu kan hmang lai ti ai hmang kho ṭung lo. Nan duh fawn lo. Sawm zong sawm ti lo ding ti cu. Kei nih ka timi cu vawlei cungah leadership thiam bikmi cu Jesuh Khrih si. A ngammi ni sarih rawl bakin Jesuh sin an nun cawng usih. Vei mu vancung pennak van pem ahcun zeitluk kan lung a si lomi bia meeting te hna chim zongah let lo tein kan um kho hna cu. Cu bantuk cun meeting i hruainak kong zongah Jesuh a thiam bik si. Amah sinah cawng hna si ka ti. A cawngmi nih kan pemh, cawng lomi nih pemh ve lo. Kha ca khan Pathian nih hin dinnak taktak cu toidornak phen ah mu nunnem phen ah khin a ummi kha si cah khan ka khin um e kan pek kan dinnak nan hmuh lai ti ka sinah nun hong cawng lo vawleipi nan tei khawh lai. Bawipa nih pei vawlei nih harnak kan pek hna lai, ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang ti. Zumtu pawl vawlei teimi mi tlawm te lawng kan si cu. Kan nih pawl vawlei kan tei bak. Vawlei ke ke tang ka chiah khawh. Zei ka ca khin a har mi um lo. Nebuchadnezzar siangpahrang cu Pathian nih siangpahrang a chiah ko nain ai phor lo Bawipa lung a fahter i zeidah tuah? Cawtum bantukin ram kum sarih ṭamter. Pathian dawtmi Khrihfabu zongah tu toidor te khua sa i mi a ngaithiam lengmang i miding mifel pawl, mi ngaihchiatter duh lomi pekchanh nun a felmi kanmah bantuk Pathian aw nan theih khawh lo zongah hi hnu kum hra hrawnghrang ahcun Bawipa nih cawi te ko hna lai. Tu chun i ai phorhlawmi, ai lok leimi le mi zei rel lomi popular one pawl he an tla dih lai. Tu caan i ka chimmi philh hlah. Thlantlang hi ka nan um lo. Thlantlang ka si keimah hi. Ka chim lengmang ka nolh peng ko lai. Kan Thlantlang pi ah khin keimah chan ka thei lomi hom an um lo. An zatin ka thei dih. Misual ka rak si fawn. Kha lio hrawnghrang i a rummi ai uahmi pawl mi zei rel lomi mi lungfahtermi pawl rum ning hmaan lo te ko sih. An rawk dih, an rawk dih. Kum 15 an rau bak lo hi. Kum 15 pawan cin hrawng ahcun fasual nei na, fale chan tawi na, fa piang thar kho lo, nu le va ai then mi le phiat an nei dih. Kanmah chung zong kan rawk ve cu. Ka pa le ka pa a hleikhun ka pa thluachuah pur thiam lo. Bawipa nih thluachuah van kan pek tikah. Asinain kha lio hrawnghrang i mipem pawl dai zirziar te mi biakinn te a riakmi thlacammi pawl Biakinn chung na alam riahmah mi pawl Pathian lawng ai molpi chimi pawl fale kha American ram ah khin zarkhat lawng man ah an sushi sel hi thong 30 na ci thlakhat ah sel o zarkhat an fale pastor tha tha evangelist an chuak ciamam cu eh zia thluachuah timi hi kum 15 kum 10 pin le pe rak um hi zia rak i lang hi Pathian dantatnak le chimhrinnak zong hi kan pe rak kum 15 hrawng pe rak chuah ṭhan hi pem taktak. Cucaah David zong kha a unah mi nih tukhal pa ti an ti. Samuel man le Jesse man a pa man nih chiti thu ding an rak rel lo. Kan nih zong hi mu a caan ah cun minung rel ta kan tah ve cu. A caan kan phungchim i ṭha ti a ngaimi cu thluachuah an co tuk. Kan chung i toidor nun an kan hmuh piak lo. Mi ngeihthiam nun an hmu lo, Bawipa nawl ngei lo, khuachia ṭhawl khawhnak power an hmu lo. Mizaw damnak vialte an hmu lo. Lenglei an kan tah sie thinhan ding selo phung si ko vawlei cungah. Nanmah kanmah chim lo Jesuh Khrih min pe soi tuk cu. Lamkaltu hna ceilak an soi hna si. Eh Jesuh Khrih zong a pa kan thei nu kan thei ti cu. Hi vialte cawnpiak khoi dah lak hnga ti cu. An theih lomi cu Pa Pathian a chunglei connection an nei peng, pehtlaihnak an nei peng cu. Kan nih zong kan si ve cu. Lenglei ta an kan tah tawn. David zong an rak tah ve. A u le pawl ralram i an um lio i Saul kut tang an um lio khan a pa nih na u le kha zeitilai changvut va phurh pah hna lo va zoh pah hna va ti hmanh ah khan Goliath hi keimah nih ka tha la ti lio bak khan a unau nih na ning hngal te le an ti bak ko cu. Ka pa tu tlawmpal te khoi na chia an ti cu. Saul tha ding ai ai thawh lio hmanh ah khan aw Saul nih zeitin dah ti minung rel ta nak ta hoi cu. David nang cu tlangval no ti na si. Goliath cu mu a tlangval no ral do sau tuk do cang. A tung a sang pi si a fei man pong cu zat ti cu. Zeiti ka pa tu vom le cakei nih hong si hna hin aw. A ka chung i ka pa tu um ciami hi an hmurhmul bang ka tlaih hna i ka chuah hna ti cu. Mu ka pa vom pakhat le cakei pakhat bantuk ka tuah ko lai ti. A eimi thil thuam pawl eh Saul nih angki ṭha ṭha van thomh ciammam cu thir angki phaw vainam van veiter tikah cun hi bantuk hi cu ral teinak a si lo ti ai fiang tuk le ah kai nek lo hi pawl cu cheu ti. Mirhut bang hi a lo mirhut dawh kan lo pah tak cu. David nih zeitlai kan chai te ṭheng ṭhun fate lung a pummi tete kha pangai lak ti. Ai rem a chal padar a chei chimam kho. Kha cu van kal tak rih sela. David hi Goliath a thah hnuah kum 7 bak Bawipa nih training a pek. Saul le a ralkap pawl nih thah ding an dawi peng an kawl peng. Fawi te lakin David hi siangpahrang bawi ṭhut ṭhu ko lo te. Pathian nih cawisan mi sinak dingah kan nih pawl hna aw atu phung kan chim le mipi ca lai thlachuan co cu nemam nun kan rak cawn lio kan thi pha lo lawng pe si cu. Kan tuarmi kei rawlkul te hna hin ka it kho lo te. Ka keng aning in ai hawk dih cu a thling lawng te chuak dih cu. Rawl man kei kho lo. Ka ke ka nupi nih tong ka liang a ka kup thela ka li. Khi tiang doro kan rak ve cu. Zarkhat ah ni sari um le ni thum ro ei loin zarkhat ah ni thum tu zar hmai zar zar nol kum khat bak ro ei long kum cu zarkhat ah nili nili lawng kha sanpiu ke ei nga sa te le sanpiu ke ei ni thum bo ro ei long kum khat kum cu Pathian nih khin alakang kan hmang lo te kan caan kan pekmi vialte kan temtuarmi thluak si cu David kha a ralkap zaruk he ṭawn khu peng eh ramtang ah ral don cong Saul nih an Saul a ralkap pawl nih thah ding an dawi oi khat le bang cu Saul a zunzun lio ah David nih a puan ki va hleh piak cu a voi hnihnak ah cun a ihnak ah ti ka din ding tiah ai chiahmi hran thawl kha David a ralkap pawl nih an lak cu David ralkap pawl nih zei ti siangpahrang David chan hi voi hnih um lai lo bak tiah thah ding si ko mi an ti tikah tawng hlah u tawng hlah u Pathian chiti thuhmi tawng hlah u keimah zong nih ka tawng lai lo Pathian nih a herh ahcun a cungah bia ceih te lai nanmah kanmah biaceihtu kan si lo mi zei pastor zong hi aw soisel duh hna la na ka rak pem ve lo hlan ahcun aw kan rian si lo Bawipa nih bia ceih te hna lai. Cheu cu pastor na na uar lo mi soisel lemang tu ko mi zong soisel la la anin soisel na duh ve lo kha. Bawipa nih bia ceih te hna lai. Kannih cu dai ti um khi kan rian cu. Le van kal tak ṭhan ding law. Saul nih ai thawh le a ti kha ka ding la ti le um ti lo. Salai sorry kai pal. David nih ka pu Saul na din ding hran thawl kha na ralkap nih cun in veng ne lo maw van zoh um um lo ti tikah cun Saul cu a ngaihchia cang. Ka fapa David keimah nakin Pathian nih an cawisan deuh cang mu. David hi chiti thuh ding man rang rel lomi pa tukhal pa te an timi kha Israel vialte uktu siangpahrang lah amin thang bik ah Bawipa nih cawisan. Kan Pathian min thiang dang ka si ko seh. Cucaah cun Joseph kong kha ka chim manh te lai lo kan caan kha ka zoh tikah hin mu Joseph zong ai toidor tuk kum 13 chung bak Potiphar te inn chungkhur khar le thong ah kum 13 um hnuah nun a cawn cikcek hnuah siangpahrang bawi ṭhut in a va ṭhu ve cu. Fawi te kan ṭhu lo. Cucaah cun phorhlawt te hna cu mu keimah i ti te hna cu mu lung khi va chuih hmanh na ke fak la lung a fak la lo. Phorhlawt cu hruh cikcek. Hlan lio ramuk bawi kan si ti ruang hrang ah tuchan a si kho lo. Ka kha donghnak lei ka chim ti lai. Khi ve lei ah ka tlun lai kan i kai thil lai hrawng ah na tuh bang na zun lai timi kan chim te lai. Nu le pa nih nan tuhmi fale nan zun lai timi ka chim ka chim ti lai. Pathian nih hin phorhlawt a duh lo tuk caah Ezekiel ngan 28 relnak 14 ahcun nangmah an congtu dingah a sangmi cherub kan chiah piak ti. Lucifer hi Pathian nih vancung ah lungvar phun kua phun hra na ṭap. Dawh taktak na ṭap i amah congtu ding zong kha a chiah piak. Pathian tlang cungah khan naa chok i mei bantukin sen him hiam in a linmi lung lakah phorhlaw ngai nai chok. Ai phorhlaw. A sertu Pathian. Ai phorhlawtnak cu Pathian sinah a phan hoi. Na chuah ri na ṭhat lonak a langh ni tiang nang cu thil na tuahmi paoh ah soisel awk zeihmanh na um lo ti. Ziah ṭhangmi lawh ngai ko ṭung. A thil tuahmi paoh zeihmanh phorhlawt eh lai soisel awk um lo cu. Amah belte a cung khan na na thei ko lo maw? Nai phorhlaw. Pathian mai phorhlawt cu hruh cikcek. Na na chawlehnak kha a ngan tuk cang hi ti. Phung zul duh lonak na lung chungah a khat. Pastor pakhat he an Khrihfabu crusade ka tuah lio ah Zapa na phungchim hi ka uar tuk ti. Zei ruangah ka ti le ka ton bakmi pei si ti. A Khrihfa pa nih pressure pe tuk tikah a kum a sau i a celh lo i sizung phan bak. Sizung phan. A ṭang an seh tein chiah piak ka hin mu. Cucu bia kan i ruah. Ka, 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 ka member ah hin ti. Ke millionaire an tam ngai cang ti. Meeting tuah hin kan celh bak hna lo ti. Pastor le tolo zong khir lo ti. Tangka khi an siangpahrang le an lukhu nih hman cang ṭih an nung tuk ti. Kei nih ka timi cu zoh hna an rawk dih te lai ka ti. Kum hra an rau lai lo an rawk dih lai. Laimi rum kan i ziak lo. Sifah kan i ziak. Kan sifah cun Pathian hmai kan kun, kan rum ahcun a phurh kan thiam lo. Kan Hakha kan Thlantlang hrawnghrang mirum pawl zong ziak kan celh tuk hna lo. Van rum le cangka mei a nge nei bantuk. Ṭihnung taktak mi chiatserhnak. A sim a si lo nan thei ko cu te. Aho kha ka sunhnuang hna lo. Ka mit nih a hmuhmi lawng ti si ko. Cucu sazapa nih cun a ka chimh le chuahtak ti le ka duh lo hna an ti ko. A zeitluk in an mak lo ti si ahcun minung hi an van kan sawm hnga le meeting tuah lio i a lungtling lomi phoi ka cu an i pum duh bak lo cutluk cun hrut kho. Upa pawl kha aw. Khrihfabu timi minung timi hi thluachuah kan thiam lo tuk. Tangka neih hi thluachuah si lo cu. Tangka le inn lo in thluachuah tuak citcet hlah aw. Hihi cu zum lo tu pawl dawh kanmah nak an rum deuh tuk cu. Zei thla si zei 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 man thla si ne thazaang man. Bible carel zong huam lo pet thla zong cam lo pet. Rawl zong ul lo chungkhar pumnak man tuah huha ti loin thazaang lawng te nan kawl man si cu. Pathian thluachuah cu zei? Toidornak cu inn in thlen khawh si lo. Na kawl lai a hmasa cu nai toidor lo. Na ruah lai, na kawl lai, Thiang Thlarau bawm na hal lai. Thla na cam lai, Bible ca na rel lai, caan ah sometime rawl ul pah lai. Rawl kong kan cawn ti lai ka lei khin. Zeitluk mi puar man i rawl kan ul tuk ahcun mu kan i toidor thluahmah ko. Ai puar kho lo te. Phyong nan khi Phyong nan lianpi khi an van tikah khin mu amah lei khi a tlum hnu ah khin a ceu deuh deuh cu aw. Kanmah lei a ṭhawn tuk chung Pathian sunparnak lang kho lo. Kho bantuk si cu. Let hika hin cu a do pengtu pa cu hna phoih pawl cu mu pakhat ai rawhnak kong ka chim. A dawr zarhkhat ah thong 40 man mi kha an ting ti chuh ti company pawl nih a cei bak a taro bak aw si awk bak si ka hmailei pi ah bawipa nih dan tat lo te atu pei tat cu ni cu le in ka ti cu hnu ah tangka tampi nei ca restaurant lianpi a phon ciamam i covid nih van den a sung dih zatin a fapa kan i ṭhial la an ti an ningzak cang le a fapa fel bak mi kha bak a sual le zua ding le di zu ai ai mi ai mi ning a fak tuk voi hnih hrawng ai mi rua palik nih zein ti hi ka nan khualeng hrim in lung a chuak kho lo chuak bak ni tlaih bak la ti ko a pa cu thi tim ko a fapa dawt bak mitlai fangai zom bak bak a sual ko cu kha mi ngaihchiatter cu aw na zun ko lai mi te na mit tla lak i thuat sizung te na phan lak in tuah ngat nai mui chok bal lai lo amah bel ti nan thei lo ca kan chim cu an fa len sual ka fa sual ti no na rak tuah mi thei par pe na ku cu hi ka mi na ṭah ter ka na zun ko lai na lut bal lai lo na chuari na ṭhat lonak ni alang ni tiang nang cu thil na tuah mi poah zeihmanh soi awk na um lo na chawlehnak kha na business kha a ngan tuk cang i Bawipa nih thluachuah an pek tikah khan Pathian phung Pathian law zul duh ti loin a ping ah na kal cucaah ningzahnak tlang in Pathian tlang in tlang cung khan kan ṭhumh nangmah congtu cherub nih khan an dawi mei bantuk in sen hi mi a lin mi lung khan an ṭhawl naa dawhnak nih na lung an puamter i ti upatnak na hmuhmi karter chinnak caah na fimnak cu a ping in na hman ti Bawipa nih fimnak a pek dawhnak a pek business awmin khawnak a pek mi vialte kha Pathian a petu Pathian kha zeirel lo bakin ai phorhlaw ciammam i Bible hmun dang ah cun Pathian cungah kai tim le hika hin vawlei ah khan kan hlonh i ti siangpahrang dang zohchuh awk ah khan kan kal tak ti vancung i nuam tuk i rak ummi kha vawlei kan hlonh vawlei cung siangpahrang ṭhawngṭhawng nih hin phorhlawt hi tlaknak si ti theih khawhnak dingah kan hlonh Nannih Khrihfabu cu a ra laimi hmailei caan ahcun ai toidormi Khrihfabu si ding kha ai toidor deuh paohpaoh Bawipa nih an cawi te hna lai. Ai phorhlawmi paoh tuchun zeirel lomi paoh hmailei nan tla dih te lai. A si hrimhrim mi si mah kha philh hlah. Bawipa nih aa thawh i vawlei cungah rawhralnak ka tlunter lai i miṭhalo vialte cu an sual ruangah dan ka tat dih hna lai. Aa phorhlawmi paohpaoh kha ka ṭhumh hna lai i a lung a puammi le ruam a kaimi vialte kha dan ka tat hna lai ti. Kan ṭhumh hna lai, dan kan tat hna lai. Zeitin dan kan tat lai? Fapiang thar kho lomi neihnak, fasual neihnak, thinlung Australia phak ko zong i sining i lungtling khawh ti lonak cei ko lai. Minung nih kan tonmi vialte hi Pathian um taktak. Kan tuahmi theipar lawng te an si dih cu. Jesuh Khrih nih puai a va kal tikah mi vialte nih ṭhutdan sang nih cuh dih. A zoh hna tikah Luke a ngan 14 relnak pasarih ah ṭhutdan sang lawng te nih cuh tikah a zultu pawl au hna le nannih cu rawl rawl hrawnnak rawl danghnak an in sawm hna tikah ṭhutdan niam nan i cuh lai ti. Zeicahtiah ṭhutdan sang in nan ṭhut ahcun inn neitu nih sawmmi an rat tikah Zeitilai nangmah nak a biapi deuhmi an rat ahcun nang kha tangah ṭhu law ani hi cungah ṭhu seh upa si an ti ahcun mu sawmmi hmai le sawmtu hmai na ningzak lai. Cun tangah va ṭhu law sawmtu pa nih nang hi cungah rak kai an ti tikah sawmmi vialte le sawmtu hmai mithmai ṭha na hmu lai ti. Hleikhatnak ah cun Amah le amah a ngan ah aa chiami cu nauta chiah si lai i mi tangah aa dormi cu mingan ah ser si lai ti si. Keimah vepi nai ti lio ah khin Pathian mai na rak fa tuk. Kei cu zeihmanh ka si lo ee, phungchim ka thiam lo ee. Nai ti nai thlak tuk lio khin Pathian mai na rak sang cu. Khakha Bawipa nih a kan cawnpiak. Cucaah cun pei Peter kuat khatnak a ngan panga a hme paruk ah. Peter kuat khat a ngan panga a hme paruk ah. Cucaah cun a ṭhawngmi Pathian kut toi ah toidor tein khua sau law amah nih a caan a rem ti tikah an hlorh te hna lai. Ka van rel an ka thinlung a ka cheu dih. Oh, a si tak. Ai thupmi thil a hmuh har tuk hi ta. Vancung pennak cu toidornak phen ah kan thluachuah ngan tuk. Mi ngaihthiamnak phen ah thluachuah ngan tuk. Tuni ka hin van a ser i vawlei sertu Pathian hmai ah hin toidor tein khuasa ko law kan hmuh ko hna te. A caan a za ka ti tikah kan cawi ti hna lai ti. Kan nih pawl zong hi mu minung nih cawisan mi kan si lo cu Pathian cawisan mi kan si cu. Toidor pemh ahcun vawlei a zaang a zaang tuk a zaang. Toidornak hriamnam ngaihthiamnak hriamnam nai put ahcun vawlei hohmanh in tei bal lai lo. Hohmanh in kan tei cio lo. Zeitluk kan kong kan ceih zong let lo tein kan um hna cu. An ceih deuh zong ah let lo tein kan kan van i ton ah a ṭih dah kan ṭih a zong kan zong um lo cu. Capo kan nu zong ka ti cu a ka dawmi cu thluan hmuh lai a ka domi cu an van chia ko. Ka let bal hna lo ka ti ko. Hi bangin Bawipa nih a ti, mifim nih a fimnak kha i phorhlaw hlah seh. Miṭhawng nih a thazaang kha i phorhlaw hlah seh. Mirum nih a rumnak kha i phorhlaw hlah seh ti. Kan rumnak le mu kan fimnak hna le kan ṭhawnnak hna hi santlaihnak an nei ve ko. Jeremiah ngan pakua relnak 23 ah. Asinain Bawipa tel lo i rum, Bawipa tel lo i ṭhawn, Bawipa tel lo i fim hi ṭih a nung taktak mi si cu. Cucaah cun na rumnak le na fimnak cu an herh tuk caah ṭhathnemnak tampi a nei nain i phorhlawt kha Bawipa nih duh lo tuk caah na rumnak le na fimnak le na ṭhawnnak nih hin na nunnak hi lehmah pakhat man ka sauter kho lo. Nikhat man sauter kho lo. Porhlawtpi um ding, porhlawtpi ding um lo. Sihmanhsehlaw Bawipa a ṭihmi hna kan pale hna cu an rum deuhdeuh, an i toidor deuhdeuh. An fim deuhdeuh, an i toidor deuhdeuh. Bawipa lo an nung kho lo deuhdeuh. Mi vialte nih kan, kan duh dih hna. Sifak sin zongah sifak bantuk in an um kho. Duh an nung tuk. An nun cawn kan duh tuk hna. Sihmanhsehlaw ahohmanh nih phorhlawt a duh si ahcun hi tu hi phorhlaw deuh seh, keimah le keimah theih le hngalh hi ti. Vawlei cungah phorhlawt pi awk a tlakmi cu hi vialte minung Pathian serciami Pathian thei lomi hna lak i Jesuh Khrih nih a ka khamh ti Pathian a zummi si zeitluk in dah a lawmh awk si mu. Hi tu hi phorhlawt pi awk a tlak deuh. Zeicahtiah keimah cu Bawipa ka si i a dong lomi dawtnak kha ka pek hna i vawlei cungah hin biading le dinnak kha ka tuah. Hi thil hna hi ka lunglawmhnak an si tiah Bawipa nih a ti. Pathian nih a kan tuahpiakmi cia tu hi Pathian cu a ding tuk. Biading bak a hmangmi si. Hihi ka lunglawmhnak an si ee Bawipa nih ti. Van hi keimah nih ka ser eh salah. Van le vawlei hi keimah nih ka ser dih hna. Mi toi aa dor i a sualnak aa ngaihchih i a ka ṭih i ka nawl a ngaimi cungah ka lung aa lawm ti. Ho nih? Bawipa nih. Isaiah 66 relnak pahnih ah. Van khi vawlei hi keimah nih ka ser dih hna, phundang in nanmah zong kan ser hna. Mi toi ah ai dor i a sualnak aa ngaihchih bakmi Bawipa ṭih tiang in mu Pathian dawh kan ṭih lo hi aw. Pathian ṭih tiang in Pathian bia le na duh paoh na nung ngam la lo. Nai ua ngam la lo. Bia ṭhalo na chim ngam la lo. Mi lung fater ngam la lo. Pathian kan ṭih tuk cio le zeihmanh kan tuah ngam lo. Hotel kan um zong kan hmuh peng. Ngah lo te. Ka nawl a ngaimi cungah ka lung ai lawm ti ko. Kan tuk hong thau thau nak hi kan Bawipa i lawm deuh. Hallelujah chim peng tung i si chia pawl mi huat nei pawl nga lo te. I ua nga lo te. Hi tu nin ka lung a ka lawmter deuh e. Bible hi rak pem ahcun mu nun ai dawh tuk. Nun ai dawh tuk. Kan Pathian cu a lian a ngan i ṭhawnnak in a tling. Thil a hngalh ning hi tah khawh a si lo. Mi toi ah aa dormi cu a cawi hna. Sihmanhsehlaw miṭhalo cu vawlei ah a rial hna ti. Salm fung za le fung 47, 147 relnak panga paruk ah. Mirum mi nih mirum mi nih a chawva cu a fekmi ralhau le a sangmi ralhau a fekmi khua le a sangmi ralhau a ruah. Harnak phak hlan ahcun mi cu a lung a puam tawn. Sihmanhsehlaw upatnak phaknak lam upatnak phaknak lam cu toidornak hi a si ti. Mi toidormi hna cu Bawipa nih a cawi hna caah mi tampi nih an nun cawn ve kan duh, an thluachuah co ve kan duh, anmah bantukin si ve kan duh dih. Minung hi harnak phak hlan ah cun an lung a puam tawn ti. Ka chim lo tawn lengmang mi cu ka van nolh ṭhan lai. America ah khan kan pa pakhat um le pianthar lo bakin pastor rak ṭuan. Kei hi 2001 American ka phan i cu ahcun cancer zawtnak a nei. Kha lio cancer zawtnak cu a tam u cu an rak thi. Tam deuh cu. Ka thi bak lai ti theih le Pathian a kawl tuknak ah a nupi le fale zoh hna tikah zaang an fak tuk, Khrihfabu zoh tikah zaang fak tuk. Thi a duh ka duh bak lo ti ko. Amah nih tette kha mi dawk si cu keimah nih chimmi si lo. Thinlung dihlak in thla ka cam ciammam i Pathian kan i tong bak, ka piangthar bak ti ko. Cucu atu hi hallelujah huat taktak mi so. Atu cu avan dir men po an thlacam dir zongah phungchim thawngthan dir zongah hallelujah voi thum a ti ta peng cu. Cu kan pa nih cun ai thawh le ka pastor 20 hawi ka hawl le pawl hi ti. Pia amah nih chimmi si keimah nih chimmi si lo. Pianthar an duh ahcun ti. Cancer zawtnak nei cio hna seh an lungre thei tuk lai an piangthar cio ko lai. Amah bak nih kan chimmi si. Zapi theih si ko American ahcun. Kei chim duhmi cu minung hi harnak phak hlan cun kan lung a puam cu. Van kan zopit vawlei kan zopi ahcun thluak chuah ngah ti lo. Mi zeihmanh Pathian hmai kun rum ah si ko cu. Evangelist hlam bal lomi kan hlam. Pastor a hlam bal lomi hlam hna cu. Capo biatak ni zan ah ka chim kha. Nan fale chim an ngeih chung han cun nan dai thlang tuk cu. An van sual pa cun nan lung hi re thei tuk le. Nan tawng nan pir le nan thlacam that i khruat. Fasual hna tuan te ne hin a tha ding phun khin nan um cu. Bible caka walo nan ka pastor au bal lo nan au evangelist nan kan sawm crusade tuah nan hei fel khi bantuk khi rak si. Ka tlanval no ka ah ka nu nih Mizoram ah rak kalter tawn ve cu voi thum li te kal man cu. Tangka 90 kum kha ṭhawng ah khan thong 20 thong 30 te rak zi rak ka seh piak le. Ka hawipa Tidim pa nih ka pum vennak ding ah hin tangka ka zal in kai bei peng ti. Le azat khasi rak ti mi oh hlan cang le ka philh le. An kan nih vancung pennak pem nih kan himnak hi Pathian si kan ti cu ani cu tangka kha ka zal tein kai bei peng ti. Ka pum vennak ding ah ta chilei paw accident kan tong ti le ka hawi le pahnih an thi ti. Kei kha ka tai tang motor nih a kan en le ka chuak kho ti lo le ka hawi le a luat mi nan um maw ka tai tang motor nih a kan en ka chuak kho ti lo ti aho man an ra lo ti a rak nen cio hna ti cu cu ahcun ka tang ka tom te cu ka zal in ka zoh le ka a ril le a ril ko ti pakam ah ka bawm kho lo ti chim duhmi cu na rumnak i phorhlaw hlah. Za thil khi a thiam tuk ee. A tung pe ruk a vang pe thum na luat hle la lo. Cucaah cun minung i harnak phak hlan cun an lung a puam tawn cu. Le mirum mi hna nih an chawva hna cu a fekmi ralhau an rel ti. Phungthluk bia ngan 18 a mele kat ah ka chim thlu lo zongah ka nganh tak te ko la le pakhat ka van chim ta hmanh la. Kei ai ve ka so. Kan khua crusade ka va tuah 2000 ah khan ka va tlung le COVID a zual a New York tom tom thi lo khan Laitlang kum cu ka pa nih ka fa ve ah khua hong ka tlunpi law a ka ti le kan tlung tikah cun crusade an ka tuahter tikah kan nih ai ve khi amak mi cu Hakha Thantlang believer UPC bak ka an lam ning course ka khru bak her le crusade cu ka tuah hna le kha crusade ka tuahnak kong cu van chia ta ning law an pastor kha mino te mi fim te si mi toidor te khi si kumkhua zong kan nau te khi si le hallelujah ka ti kho bak lo ti si aw a zei ti ti zong ka ti kho bak lo ti le oi ka cu ka hnar ah lit um ti lit a lian pi ka hnar chung um ti le zan kian a thi chuak tuk ti cu aw chun zong a za peng ka thio Hakha ka va kal Hakha sizung ah khin an ka zoh dih si an ka chun zong ah a chuak kho bak lo ti cu aw a lian pi si ti cu a um ti le ka theih tung. Cun kanmah mi peng pawl kha zeitin dek pastor pawl kha khi ai tong ding an si rua. Retreat phun ka si lai cu. Ka kal nga ma oh hi li te va kal ding cu ka ti. Kana ti chuak la vei la te. Kan nu ka van hala le ah nangmah nawl sia ka ti ti. Ka lung re ka cal cu kai dom le ni tlang ka tho ti ti hi. Kan hnu le ni ni van ke em. Ak em deu ai ti ka hma le ka van i mer kai her lengmang cu. Ka hnar zek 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 ti hong za ti le ha thio ka van ti bak lit a ngan pi phak ti vawlei ta ti ko cu. Hallelujah ka ti ti. Voi thum bak ka thut ti ko. Ah, sisa chum hallelujah rak ol kho ning ti ti. Rak ti kho ve hlan ahhin cun aw har ko eh. Ti kho hnu ahcun a ol khoi cho. Asinain evangelist cheukhat zong kan palh tawnmi cu Hallelujah ti kho bak lomi tong ti ti ter hnan hmang cu aw. Kha bantuk tu bak lo ding. A ti kho mi nih ti ko hna seh, a ti kho lomi ti, ti lo ko hna seh, vancung kainak zong si lo cu aw. Kalaymyo Crusade tuan ti le pastor plin nein ti le zingtai pastor zei bantuk dah si hnga si lei pastor si rua e hallelujah kan au dih hna lai tiah ti an au tikah a dang nih an ti khawh dih ani ti kho ti lo ai evangelist cheukhat an poi ve nak cu ti sual phawt si hrimhrim lo nain kan thiam lo nak ti evangelist ka si ve cu aw Eh, nan pastor nu nih ti kho lo. A ti hlan lo kan au peng la ti si ko cu tuk man. Kha cu thing tan tuk si cang cu. Kha bantuk nan tu lai lo ka timi cu. Hallelujah ti kho mi hna hnawh hna la lo, a ti kho lo mi hna hnawh ve lo ding si aw. Freedom cu ko cu Pathian bia ka khan. Kha bantuk te evangelist kan i chui pah lengmang cu. Kha cu ka chim duhmi mi soi lo ngai nan ti kan i ralrin awk ah ka chimmi si ko cu. Kan nih Khrihfabu zongah khin kan pastor te khi hallelujah ti kho tuk min si ve lim lo cu aw. Tikah a cheu cu an thei lo le kan za tein hallelujah kan au lan ti cu. Takan nan ti lai lo. A ti kho mi kan au la ti kho lo mi ti lo te um ko nan ti lai ka ti mi cu. Kan za tein kan lam la ti nan mang cu a lam lo a lam kho lo mi cu an um ve sang cu kha. Kha bantuk khan Bawipa Jesuh nih cengherun lakah kan thlah hna. Rul bantuk va fim u law ṭhuro bantuk nan nun nem u timi khi pemh bak hau caw. Thlarau fim lo tuk ahcun an kan rem lo cu. Pathian nih kan hman zong ahin aw. Kha van kal tak ṭhan si. David siangpahrang nih a chimmi cu Salm 51 relnak 17 ah ka raithawinak cu toidornak lungthin hi a si. Maw Pathian toidornak lungthin le nawl a ngaimi hna lungthin hi na hlaw lai lo tiah David nih a chim. Ka duh tuk David siangpahrang hi tluk i a lian nganmi pa. Profet zong a simi pa, raldo thiam taktakmi pa, khuaruahhar in. Ka raithawinak cu toidornak lungthin hi a si. Maw Pathian toi phun dang ka van kauter sin ai toidormi le na nawl a ngaimi cu zeitik hmanh na hlaw hna lo e kha zei kan ti kha hallelujah ti ko u nan hallelujah timi mi nan zia chia tuk hi nga lo te nan i phorh lo tuk hi Hallelujah cu ti ding si kan hallelujah ti ṭung i ai toidor mi nih thluachuah nan co lai. Phundang in fak deuh ka van chim lai ruah piak zia tu ka thiam lo hlim lam do ti hlah keimah mi lam bak biaphuan zong a nei mi holh thei lo zong holh mi so. Hallelujah lamnak hin toidor mi ngaihthiam dinnak Bawipa nih duh deuh cu a nawl ngaih a duh chinchin mi cu nawl ngaih a sang bik cu a dang a dang te khai na cu vancung pennak pem hlan ahcun mu kan puar culawng si lo phung van chim kan ah hallelujah hi voi hra hna tuah pi hna kan hmang cu a tha lo ka ti nak si lo tuah ding si ko. Asinain tu hong ka zoh law zeitik man ah khin hallelujah voi 20 kan tuah na la ti bantuk zong ka tuah ti lo. Mi zong ka sawh chih hna lo, kan pa van buk zong ka zoh u ca. Atu bantuk tein thawngtha kan chim peng i holung zong kan fahter lo. Mi tam tuk nih thluachuah an hmuh cang cu kha. Bawipa nih ka zaangfah seh law kei zong Khrihfabu lianlian ah Bawipa nih innka a ka on piak. Evangelist a lung a luh khawh lo nak zong Bawipa nih a luhter cang cu kha. Baptist rampi kan luh khawh lo ahcun kan ram a bi tuk lai. Baptist Khrihfabu lianlian i kan luh khawh lo ahcun a chung i thlarau tlau kan tlai kho ti hna lai lo cu. Cun phungchimnak zong a zawn zong thei hau cu. Ka bantuk kan tuah lo si ahcun kan ram a bi tuk lai. Jesuh cu vancung ah mah bantuk in um lo, vawlei mah bantuk in um lo. Vawlei hong chuah hin Jerusalem ah chuak lo. Khuafa te Bethlehem ah chuak. Cu hmanh ah cawrawinak puang ah chuak. Cawrawinak kuang an thlim. Nanmah kanmah man cawrawinak kuang an thlim lo. Cawrawinak kuang hrawng kan i chok lo. Adu ah sui in ah chuak kho dakaw. Adu ah ngun in ah siangpahrang in ah chuak kho. Ka khan a chuak. Hi hi man i pem ahcun mu a thluachuah ngan taktak mi cu. Mi ke a ṭawl dih cu. Thah an tim lengmang i vancung ralkap au bal hna lo. A power langhter lo. Tuchun nan nih kan nih hna kan power a pelte hi langhter kan uar khawh ning kia. Ha ṭahpi phu khi kan si. Voi tampi thah an tim a zam lengmang. A zam lengmang. Mi ke tiang na ṭawl. Tipil in a za le Degree a cawnnak a kawl hrim lo. A taisawm ah saphaw angki a tumul a simi pa. Zikdrai quality le khabok ei i mihrut bang ramcar au zungzal mi. Johan ka tipil rak ka pe. Aze aze aze. Cu ruang pei ka ti lengmang cu keimah cu tipil pek a hal min tam tuk homan kan pe hna la lo ka ti. Tipil pek cu pastor rian a si kamah rian si lo. Vancung kainak zong si lo ka ti. Le evangelist pawl kan i chuih pah lengmang nak hi ka chimmi cu. Kalnak paoh ti pipe ka kal hnu pe Khrihfabu vialte buai pat cu a then den an i then pha cu. Kharuang kan tipil kha cawnnak sang tukmi va pek zong ha lo. Mah nih mah pastor nih pek ding a zak ko. Biadang ka van pial mu. Mi cu phorhlawtnak nih tangah a ṭhumh lai. Phungthluk bia ngan 29 relnak 23. Phorhlawtnak lungput na neih ahcun tangah an ṭhumh te lai. Hohmanh nih an ṭhum la lo. Nangmah le nangmah kha na tuahsermi ṭhalomi nih an ṭhumh te lai. Bawipa an ṭhumh te lai. Sihmanhsehlaw mi te ai dor eh, toidornak lungthin a ngeimi cu upatnak a hmu lai. Nannih cu pakhat nih pakhat sinin thangṭhatnak hmuh nan duh. Asinain Pathian sinin thangṭhatnak hmuh cu nan i zuam lo. Cucaah cun zeitindah zumhnak cu nan neih khawh bal hnga ti. Johan a ngan panga a hme 44 ah. Johan sorry. Johan 12 a ngan 43 eh Johan a ngan 12 relnak 43 ah cun minung sinin mithmai ṭha hmuh kha Pathian sinin mithmai ṭha hmuhnak nan duh deuh ti. Hi minung nih hin he cawisan mi uar tuk ding si lo cu. Pathian hmaiah tlak tuannak si. Nan azi ami ti ko sorry chikatin mu. Tuchan minung nih hin minung sinin thangṭhatnak hmuh lawng nan duh i mit hmuh lo Pathian sinin thangṭhatnak hmuh nan duh. Chim duhmi cu Zeitluk in mi nih serhsat zongah Joseph kha a unau nih an serhsat bik, a dingfel bik. A ule nih thil ṭhalo an tuahmi a pa chim lengmang. An nehsawh tuk nain a zuar tiang an zuar nain mitthli tla ciammam an zuar nain Israel phun le nih cawmtu ai cang. Egypt ram siangpahrang bawi ah ṭhu diam ko cu. Mi nih nehsawh thlanglam mi si hi i nautat hlah. Thluachuah rak ngan tuk cu. Hi cu ka pemh bak mi le kai nunpi mi si. Cucaah tuchun ni ah hin minung nih an in cawisan tuk ahcun e nangmah hi um hlah law an in ti lengmang i zeidah an ti lengmang si ahcun Bible hmun dang ahcun mit hmuh lo Pathian sinin thluachuah nan hmu lai lo te. Hi ti an in cawisan mi kha na thluachuah a si cang ti cu. Thuhmi ro thil tiah ka chim ah ka chim tawn. Cah cun zeitindah zumhnak nan ngeih khawh bal lai timi cu zeidah si ti si ahcun vancung kainak zumhnak ke chim duhmi si lo. A um lomi chungin a um Pathian nih zeizong vialte a tuah khawh timi pawl kha nan zum kho lai lo. Keimah Pathian rian ka rak ṭuan ah hin kan sifak tuk. Inn bill man kan pe kho hua lo. Mi vialte an khuaruahhar dih kong ka ceih. Zeidah a lawh ti lai? Washington DC living standard a sang taktak. Inn man a fak tuk. Saza Awng To khi pastor ṭuan hlan Bible siang kai hlan ah na Pathian rian ṭuan cu kei cu ka thluak nih zo lo ti ko. Saza Ṭial Lian Thang cu tlangval si ti. Ku Sailo pa cu Sailo tlangval cang, Sailo Pathian rian ṭuan hlan deuh ah. A nu rian ṭuan ṭhawng tuk. Nang cu na fale ngakchia tuk. Na nupi sining kan theih ti. Zumhnak timi cu a um ciami si lo, a um lomi minus chung khin si cu. Indiana i sia thong sia thong nupi thong ho thong ah ho thong mi so a nupi nih cun na min hi Abraham ah thlen ding si ti. Pathian rian ṭuan in rak i thawk ah khan kan zoh le ka lung a dong tuk ti. Motor sen te na van i mong na van hong. Bible siang le kai lo fimnak hoi tluk lo. A mual a pho ti la hi oh kan pa hi sia thong hen kan lok kan lok chong ti chu. Atu ah kanmah Khrihfabu America ah angan cem chang sare keu bu ngan bik an nih kha a changtu si mu. Thong thum le zathum an si hna. Tam khawh ning aw. Kanmah zong nih kan van in sawm. Atu ah nupi le fale sin man um kho lo. Mi vialte nih a chun in chuh. Na kal khawh lomi va tam tuk rih. Na min hi Abraham ah thlen ding si. Nangmah zo an Pathian um ko ti lang ti cu. Oh si e. Rawl kan ulmi theipar pei si cu. Cuahcun zeitindah zumhnak cun nei khawh bal lai? Ka fale Bawipa nih ṭau lak hna lai, hmailei Pathian nih kan cawmken dih lai. Khi bantuk zumhnak nan nei kho lo cu. A ti cu. Zeiruangah nannih cu minung sinin mithmai ṭha a uar tukmi nan si rih ti. A caan ahcun mu sia chum cuka i crusade Indiana CCC ka tuah lio donghnak ah thlacam piaknak ka tuah hna lio ah khan a rak zomi an tam ca khan an umnak cio nih ka zawn a um lomi mu ke a hlam mi nih khan an tak a fanak an rak tong i a dam min rak tam tuk ai. Kha tani thla na cam ah khan pe ka tharifa vialte doctor sin kalmi a dam dih cu tu tiang an van ti ah khan i pholot foi te cu Bawipa keimah ka si loin nangmah na si e toidor deuh deuh si cu. Na phungchim mi kha voi hlei nga kai cang, voi 20 ka ngalh cang. Atu zan tuchun zong ca kuami pa kha nangmah bantuk hi bantuk Laimi na um hi cu na phungchim mi ka ngeih hin hi bantuk na um mi cu kai lawm tuk. Pathian ka thangṭhat ti. Aizawl zong ah kan hawinu pakhat nih a ka ti. Aizawl kan hawinu zong cu ka phungchim ngai ko la tu zong hi. Aizawl tu khin la zik ti lai love kip na a kuat lengmang mi si ve cu. Thluachuah a co tuk ca. Le khakha phorhlawtnak ca si loin kai lawmhnak te ka chim bia khi si. Kan nu ka timi cu ka dawt ve mu. Vancung pennak Jerusalem ai thok lo. American zong hin zohhmanh na vapa santlai lo bik sin in dakaw inn ka hlan mi two bedroom te in dakaw ai thok ku cu. A mitthli tla tawn cu. Cu nih a fiantermi cu Pathian hmai ah ahohmanh an i phorhlaw kho lo ti hi a si ti. Korin kuat khat a ngan pakhat a mi 29. Van le vawlei hmai ah vawlei ah hin karlak ah hin sermi vialte hi sertu Pathian hmai ahohmanh nih porhlaw kho lo ti. Atu cu kan fim lo ca khan Ve mu, Pathian hmai mifim timi le minung hmai mifim timi kan i lo lo. Bawipa hmai mifim pawl an i phorhlaw bal lai lo, an i toidor lo, an i toidor ko lai. Biatak kan chimh hna, facang ci pakhat cu vawlei ah tuh a si a thi ta lo ahcun pakhat lawng a si peng ko ti. A thi ta lawng ah facang mu dang tampi a chuahter khawh ti. Johan ngan 12 hme 24 amah kong ai chimmi si. Sihmanhsehlaw a tuan deuh ka chim bantukin mu facang maw kawm te hna zong kha a thei a rawl kan lak lai hrawng ahcun a kung an car cang cu. Kanmah le keimah nai tinak vialte hi a car ta dih lawng ah khin a chungin Jesuh mui dawh ai dawhmi te a lang la ti si. Kanmah le kam thihter mah le kam thihternak ca ding ah cun rawl ṭha bik ulh lengmang. Jesuh cu a ṭhu i a zultu 12 na co hna i a ngan bik si a duhmi cu nauta bik ah le mi vialte sal ah aa chiah hrimhrim awk a si tiah a ti. Marka ngan pakua relnak 35. Nan lakah a ngan bik si a duhmi cu nauta bik ah le mi vialte sal ah chiah awk si ti. Kan miphun vialte hodah toidor hmasa hau hnga? Hruaitu vialte. Khrihfabu ah teh pastor le upa vialte toidor hmasa hau lai. Innchungkhar kar ah teh nu bik pa bik na kun lo cun na keng ah na fale an kai kho bal lai lo. Bawi cem si duhmi cu sal sinak nan thim lai. Aho cawnpiaknak? Bawipa Jesuh cawnpiaknak. Keimah cawnpiaknak si lo. Vancung pennak. Mathai, Mark, Luke, Johan khi zoh ca. Khrihfa nun te ṭial maw? Nemam vancung pennak. Pathian pennak ti lawng ti si dih khi. Hi kan pem khawh lo caah van chim lengmang zong ah hin a ngeih nih har ngai cheu cu mu. Asang atu cu an pep min tam tuk. Cun phorhlawtnak nih rawknak ah mi a kalpi tawn i i uanthlarnak lungthin nih tluknak ah mi a hruai tawn a ti. Phungthluk bia ngan 16 a hme le ah i phorhlawtnak kan van neih ah khan kan rawk cuahmah cang. Rawknak le ah kan kalpi cang. I uanthlarnak nih tluknak ah mi a hruai ti tawinak in si ko seh. Bawipa kha ṭih mi toi ah i dor law ti kha. Bawipa ṭih tiang in Pathian hi bia law kawl law minung hmai bak ah toidor nun nei tiang hin kawl cicek law upatnak le nunsaunak na hmuh lai ti. Kan fale i toidor hna seh ti duh ahcun nu le pa toidor hau ti si. Kha bantuk an si ve. Cun upatnak le nunsaunak na hmuh lai. Pathian ṭih tiang in mi hmai toidor tiang bak in na kawl ahcun phungthluk bia ngan 22 relnak pali ah nunsaunak na hmuh lai, upatnak na hmuh lai ti. Paul nih a kan cawnpiakmi cu ve Pathian nih vel a ka ngeih i a ka pekmi laksawng ka hmuhmi thawng hin hi bia hi nan dihlak sinah ka chim. Nanmah le nanmah kha a sang tuk ah i ruat hlah u ti. Roma 12 mi pathum ah nanmah le nanmah sang tuk ah ruat hlah u. Nan sining te tu kha i hngal u law Pathian nih zumhnak an pek hna ning cio khan nanmah le nanmah nan i ruah ning cio siseh tiah kan cawnpiak. Kan pale hna mifim micawnnak sangmi pawl khi mu. Zeitin ti lai? An i toidor ahcun duh an nung a rum hna an rum tuk fawn an i toidor ahcun duh an nung tuk. Mi vialte nih kan duh ko hna cu. Mi zei rel lo te hna keimah ka sang bik ka thiam bik i ti te hna hi minung i thleidannak te hna zong hi Bawipa ca santlaihnak pakhat hmanh nei lo. Kanmah ca zong santlaihnak nei lo. Kan fim lo bia ca si ko. Bawipa nih a duhmi cu i toidor hna seh ti a duh. Paul nih chimmi cu toidor te le mitthli he Bawipa sal ka si bangin Judah mi nih an ka rawi an ka phiar ruangah harnak ing lengmang ka rian ka ṭuan ti. Paul pamen lo pa nih hin lamkaltu ngan pakul relnak hlei kua keimah Paul cathiam pa cawnnak sang pa a ti lo. Toidor te le mitthli he ka ṭuan ti. Bawipa sal sal timi cu uktu nei ca ei a ti lo cun ei kho lo it a ti it kho lo a ti lo cun ti kho lo. Bawipa sal ka si bangin Judah mi nih ka sualnak pakhat hmanh um na lo bakin an ka rawi an ka phiar ruangah harnak ing lengmang rian ka ṭuan ti. A chimmi a tam tuk. A keng ah voi 30 voi kua man cak an tuk. Puan chihnawhnak bantuk kan si ti, hnawmtin phur bantuk kan si ti. Cu tluk cun Pathian rian hi ka ṭuan. Ai dang taktak. Laitlang in American a hongmi kan hawile pawl, mission rian ṭuanmi pawl, Laitlang i rammui rian an ṭuanmi kha an ka chim ahcun ka ning a zak pah. Kannih pawl cu Pathian rian ṭuan ti awk kan i tlak lo ka ti. Vanlawng pei khual kan tlung, hotel pei kan riah cu ka ti. Annih nih an ti ve mi tu cu a umnak ram nih a neih caah si ko an hei ti ve le mu. Annih cu an tuar tuk. Ke lawng tein an chei cu motorcycle him cang le mu. An rak tuar tuk. Ku le kana eh cu ka chim pah cang ca ka chim ti lo sau tuk sual ah mu. Cathiang nih mifim mi hna fimnak cu ka hrawh lai i cathiam mi hna hngalhnak cu ka hnon lai. Korin kuat khat a ngan pakhat a hmelei kua. Cu nih a fian eh cucaah cu nih a fian eh cu nih cun nan mifim hna cu khuazei dah a chiah hna? Nan cathiam hna zong cu tah vawlei fimnak in bia-al thiam hna bia-al thiammi hna kha tah vawlei fimnak hi hruh a si ti kha Pathian nih a langhter ti. Chim duhmi cu piangthar lo fim. Scientist bantuk i fim sawsawh. Bible kong zong theih lo, thlarau kong zong theih lo, hell kong zong theih lo. Ka bantuk fim kha. Tawi a tawi fiannak si ko seh. Cucu hruh a si ti. Kan Bible ning te cun hell an tla te ko lai. Zirungah thlarau kong zong theih lo, zong in minung kan chuak an ti chap bei cu tuak manh. Minung nih amah fimnak in Pathian hngalh khawh lo ding ka Pathian nih a fimnak in a rak tuahmi si ti. Zeitluk na fim zong nangmah tin Pathian hngalh khawh si lo ti. Pathian hngalh khawhnak ding ahcun Pathian cawnpiaktu herh ti si Rom chungah cun mu. Biatheihnak thawng in Pathian bia theihnak thawng zumhnak cu ra ti. Lekha cu van kal tak si. Hi kong ah hin palh sual hrimhrim hlah u. Nan lakah ka fim tiah a ruatmi nan um ahcun ka chim duhmi cu hi vawlei cung fimnak in ka fim tiah a ruatmi nan um ahcun ka ti duhnak a si. Mifim ngaingai a si khawhnak hnga mihru dah i cang seh. Aze. Korin kuat khat a ngan pathum me le dah. Mifim ngai ngai si khawhnak ah mihru dah cang seh ti. Kan pale hna mifim cathiam mirum pipi hna an i toidor tuk ah mihru don lo tuk cu aw. Cu cun pei prophet Isaiah nih Jesuh kong a rak phuan tikah khan Isaiah 42 relnak hlei kua ka sal nakin a mit a caw deuhmi an um hnga maw? Ka thlahmi ka lamkaltu nakin a hna chia deuhmi an um hnga maw ti cu. Jesuh Khrih tluk a fimmi Pathian Fapa ai hruhtermi pa ka thlahmi ka lamkaltu nak hna chia deuhmi um hnga maw ti. Mifim ngaingai na si khawhnak ah mihrut ah cang seh timi kha si cu. Mathai ngan 11 a mi 25 a chimmi cu khi Mathai ngan 11 mi 25 khi caan ah khan Jesuh nih aa thawh i maw ka pa van le vawlei uktu a fimmi le cathiammi hna sin na thuhmi kha cathiam lomi hna sin na langhter caah na cungah kaa lawm. A si ka pa, cucu nangmah nih siseh ti na duh ning te si ti. Hite ka co ve. Zei fimnak hmanh ka nei lo nain Pathian fimnak ka nei. Thiang Thlarau rianṭuannak ka pem, rawl te ka pem, toidor ngeih thiam nawl ngeih te ka pem. Ka chung lei a rum taktak mi cu. Sui le ngui in hngar timi ka nei lo. Amah belte hi ka zawn ah van chim ka duhmi cu kha lio kan Jesuh nih amah hmaika hoih in a chim i atu kan chan ahcun cawnnak sang pipi le doctor pipi vancung pennak a pemmi an tampi cang. Kha cu kanmah nih ṭhen thiam ding si mu. Kei chim duhmi cu a chim ka philh sual zongah atu kan chan ahcun mifim cawnnak sang pipi kha vancung pennak a pemmi an tampi cang cu. Hihi ka lio cun a hmaika hoih in rak chimmi cu. Kei zong nih te ka co ve. Mifim mi nih cun fimnak bia kha an chim i a hmaanmi kha an kaan a chuak. A Pathian kha Salm fung 30 le fung sarih relnak 30 mifim mi kan timi kan pale vialte hna hi mi hmai an dir tikah hin bia an van chim tikah an chimmi aw hi Bawipa nih thluachuah pek tawn i a theimi vialte a kan fimter dih. Hmuh ning a bimi a kan kauhter. An bia hi ngaih kan duh tuk. Cu bantuk cu a lakka an si ti lo. 31 nak ah a Pathian nawlbia kha a lung chungah aa chiah i zeitik hmanh ah a kaltak bal lomi si ti cu. Pathian Bible hi a lung chungah ka nai chiah i Thiang Thlarau nih lam a hruaimi, a duh paoh ka ang lomi, chunglei nunnak in Thiang Thlarau nih fim a chimhmi hna kha mipi hmai van dir tikah vei mu, cawnpiaktu cu rel cawk lo kan um ko lai. Minung kan aw te hi Bawipa nih thluachuah pek lo cun a ṭha ngai te kan ti le dih ko. Bawipa nih thluachuah pek ahcun vancung pennak thawngṭha le bang cu kan um lio nakin kan kal hnu ah thluachuah an co deuh. Cun cu bantuk i mifim nih fimnak bia an chim a hmaanmi kha an kaa a chuah tikah mi tampi an fimnak a ruang cu cu bantuk pasal ṭha hna cu Bible bia hi Pathian thlarau bia hi a kaltak bal lomi Bible i a control mi pawl kha an si. Zeicahtiah mi cu oi sau tuk sulai ko seh. Nanmah zohkhenh awkah chiahmi hna kha uk in uk hna hlah u. Sihmanhsehlaw an i zohchun ding tun si zuam u tiah kan nawl hna. Cucaah tuukhal bawi bik kha a rat tikah a ziam kho lomi sunparnak luchin cu nan hmuh lai. Peter kuat khat a ngan panga me pathum ah sal rian kan ṭuan sala alo tama kan neihnak zongah family ah hum roommate kan neih zongah tahchunhnak ah sinum kan neih zongah a uk in na uk hna lai lo. Rian fial hau cu na fial ko lai, cawnpiak na na cawnpiak lai. Sikher na si ko lai nain na nunzia bakin langhter a nun remhtu ding nai zuam lai ti. Laitlang ka tlunnak ah siama nu pakhat nih sia chung sa hoi cung tum bu ah zarkhat na tuah. Kanmah bu ah zarkhat na tuah. Hi thawng tha tuan ten rak thei selaw zia thluachuah kan co tuk hnga te. Ka lamnak sau tuk Kawlram ah phung ka chimnak sau tuk cang te. Sinum te ka nei sinum zoh bak in ka zoh te. Dawt cikcek ding, angki cawkpiak ding, na zia bak in langhter ding. Her ahcun tangka zong pek ding. Sik cu na sik khawh, chim ngei lo tikah na cawnpiak khawh. Atu hi Bawipa nih a zaangfah a pemh khawh ning cu Laitlang phungchim dang ka ngai kho ti lo ee. Ve mu, vancung pennak chung na luh i vancung pennak i mingan na si lei tikah cun na phungchim ngeih duhmi ai thleng te lai. Vawlei nih tlaihchan ning ai thleng lai. Ai dang taktak khi cu. Hika na chim ṭhanmi cu khoina zi eh khi cu ka van kal tak ko lai mu kan ti manh sual la lo. Nan dihlak in toidornak puan kha i i law pakhat le pakhat i bawm u. Zeicahtiah Cathiang nih Pathian nih milung puam cu a doh hna i mi mi toidor cu vel kha a pek hna. Peter kuat khat a ngan panga mi panga. Cun hika zong ah hin zeidah a chim? A cung ko seh. Cucaah wait cung ko seh. Cucaah Jesuh nih an dihlak an auh hna i vawlei cungah uktu vawlei cungah cun uktu bawi hna nih an ukmi michia hna cu a lal in an lal hnawh tawn hna i hruaitu hna nih uk in an uk tawn hna ti cu nan hngalh. Sihmanhsehlaw nannih cu hi bantukin nan si awk a si lo. Mingan si a duhmi cu nan sinum a si awk a si. Bawi cem si a duhmi cu nan dihlak sal a si awk a si. Keimah cawnpiaknak si lo. Marka ngan pahra relnak 42 ah Jesuh ka chuak bak si. Na cawnpiaknak har tuk nan ti lai. Keimah cawnpiaknak si lo thawngṭha chim ka thiam lo caah cun pei voi khat phung ka chim ah Bible rel cawk lo ka chim cu. Hawi dang evangelist cu Bawipa nih thluachuah pek hna i Bible tlang li nga te an chim nazi pakhat pahnih an ṭhuat khawh khi bantuk ka thiam lo kei kha. Nu nu hrinnak in mi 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 thiam lo ka si. Bawi cem a si duhmi cu nan dihlak sal a si awk si. Ah, ti lai. Mingan si duhmi cu nan sinum si awk si ti. 45 nak ahcun zeicahtiah mi fapa hmanh hi rian ṭuan piakmi si awkah ka rat ṭung lo. Midang rian ṭuan piaktu si awkah le Jesuh Khrih pi vancung ah vawlei amah bantuk bal lo. Hi Jesuh Khrih nih hin kan Bawipa nih hin vawlei ka rat ah hin nanmah nih ka rian ṭuan piak dingah ka ra lo. Midang rian ṭuan piaktu si awkah le mi tampi tlanhnak ca ding ka nunnak pek awk pei ka rat cu ti. Bawi ṭuan ding ka ra lo, power nei ka ra lo ti. Nanmah vancung kainak dingah khin man cikcek tein ka cel lo tiangin velh tuk den i nan ca thi dingah. Nan nih rumnak dingah sifah vialte ka in e. Hi thawngṭha theih ko zong ah dai pholo ngam lai. Ngah lo te. 25 si cang. Cucaah cun a dang ka cu ka ta ko lai. Khem khem lei ah herh ahcun kan cawn te lai. A zultu a sin an rat tikah vancung pennak chungah ahodah ngan bik an hal i nanmah nan si ti lo. Australia pastor vialte le evangelist vialte le mipiangthar vialte Khrihfa pa ṭha ṭha hi Jesuh mai va kal selaw kanmah hi ve ah evangelist kan si le ve ah pastor kan si le Khrihfa pa chairman na kan si le vancung pennak chungah kan lut lai maw tiah nan lut la lo ti ko la. Nan i u a tuk hi. Nan lung a puam tuk, nan thin hrim a tawi tuk hi. Ti ko la cu. A fawi lo dah aw. Fawi te le kan lu nga lo thluak chung nga lo te. Khem le tampi kan cawm lai an bawmh te hna lai mu. Ngakchia bantukin in i can lo ahcun nan lut kho lai lo e. Ngakchia lungthin a thiang tuk te. Can ti cu mi sualnak zong ai cinken lo mi nu le pa sualnak zong chet viar beng zong ah nunu a kan ti kho le kan hnamh kho rih caw. Ka pa hi vawlei cungah ṭhawng bik mu ṭhai ka ho ka cawk piak lai motor ti zong a cawk lai a zum dih cu. Hihi nan neih cun vancung pennak chung mi ngan nan si lai tiah a ti. Vancung pennak chungah cun mi zeidah lut lai? Bawipa nawl ngai min lut lai. Bawipa nawl ngai cang hnu ahcun toidor mi ngaihthiam ai pehtlai dih. Dinnak ai pehtlai dih. A kan daw lomi dawt ai pehtlai dih. Kha bantuk a simi kha nan lut lai ti su. An hnu tampi kan cawn ṭhan te lai. Cu ahcun an bawmh a kan bawmh te lai mu. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le Pathian nih zeidah tuah hna seh ti kan duh timi kha biapi deuh in ruat u law ti ko. Zeidang vialte nakin sertu Pathian lawmhter kha a duhnak tuah kha pakhatnak ah chia law inn le lo motor le adang pawl vialte kha pahnih pathumnak ah chia hna law ti. Na herhmi thil vialte hi hal lo hrimhrim in an pek ṭhiamṭhiam ko lai. Cucaah cun a ṭhawngmi Pathian kut toidor tein khua sau law amah nih an zoh an zoh hna lai a caan a rem cang an hlorh te hna lai tiah kan cawnpiak. Pathian nih kan zate ca thluachuahnak kan pek piak ko seh.